Sad negdje imaš ispod vode, ima vrata u ulazkama. Vozi bre. Ne, piči. Vozi bre. Vidim kamen. Kako je starta i tako. Ajde, kog si je, jel ti to se je? Kamen. Jebeni kamen. Jel ti to se Ali je? nije mi svejedno za devojku i lepih haljinama, to mi nije sve, to ali da vidim. Sad vidiš šta je lik svojim rukama napravio, šta je smislio prvo i šta je napravio sam. Bukvalno sve od starog materijala, ništa nije novo. Gdje si pio stavio? Nemam ni ja. Ostalo 2 gutlje. Normalno. Ovo su 2 gutlja. Koliko si majke ti? Jel su to 2 gutlja? Iz jednom. A da su mi igrali vrap? A šta će? Ugrize ili šta će? Odvratno, gadna je, brate. Pimate ne obdje. Ti slučaj me tako još. Ne, brate, baci u čamac, bacimo kada. Tebe vezivo, jebem ga u dupu. Brate, mili, ja i on se vozi A si ga namoto. Samo vesla. On sedi s jedne strane, s druge strane. Ove se samo vesla mogu. Kao šuplje. Tačno u tereš čamac, znaš kako je lepo. Pa možemo ga. Ajde. Ljudi se kupaju, sve Sve vi... Utaraj ga sad. Pazite grane. Sad ćemo da odemo. Nema zašto ga vežem. Za ovo drvo, brate. Baš samo drvo, ne puno diraš gorane da te ne bi napali mravi. Ima mrava, Da nam ne bi- evo tu oko grana. Ne bi palo nešto na... Neka žaba da nas kodi. Pomeri se Nema ovdje. Ne, nema ovde. Bio sam ovdje dosta puta. Malo je. Radio ovo i prošlo. Ali znaš da ti je prošlo radio u Vrh. Taman. Evo, ono nije čovjek, brate, u ležeći, jebe mu mati. Brate, ti. To su kante za To smeće. su kante na sreći, ne? Kante za smeće. Da. Mene imaš i WC, realno. A ono tamo iza. Da, eto tamo Čekaj, a ono tamo vamo. Malo kanta. Imaš A ono belo, što je ono belo tamo? Kanta je. Znate, kesa, burazona i... A Kesam ovamo kanta. imaš tu nazad, to ti isto sve očišćeno. Pliva, Dućo. Viš čovjeka ovdje? Jel ga vidiš? Majke, do onog ostrava. Debeli ljudi mogu lepo da se nalaze u vodi.
Samo što razumiješ. Vidiš? A stalno, no ja ne znam već koliko godina, brate, taj ker tako se tim likom isto. Peak of the island. Ne da nije hladan, nego da... Sad. Je lepa. Eko što da nekim nekim. Voda je smešna, majke mi, vrati. Ovo je toplije 3 puta vrzava. Super je voda, brate. Vrh je voda. Sa mojim muljem se ne sviđa. Brate, evo ti tu ovdje, nemoj da se sjećaš na školjke, vata je ovo. Kao... Orangut, ne, kao šimpanza, brate. Hajde, izlazi. Evo keki ljudi. Hajde, izlazi. Nemoj da vodi, nego izlazi. Brate, dan trening. Kako mi je ovo prijao. A na koje školjke, brate? Od fiće ili prave školjke? Prave školjke. Jurimo patnje. Juri kroz patnje. Evo mi joj. Evo, brate. Ovo je komforta.